chu la. Hichu ngaina hi mo. Ngaina lou pi chu. Hiti, mipi thal na kileng khat chu mo. Chapang bol a bol. Te, te. Sum lou, sum lou, police sum lou, government sum lou, mipi kilungto pha pha leo. Mipi vaihom le ya, ima ta ko ko. Mipi kilungto ngai chu. Kilungto lou ya, boi chu na kilungto ngai chu. Meithai cha um lou, cha cha um lou, Pathen a tun pa chu, meithai cha cha um lou. Pathen chu, Pathen hou lou, Pathen hou lou, Pathen chu, Pathen chu, meithai cha cha um lou le. Pathen a cha cha meithai cha cha um lou. Mi hou cha cha tun lou ke, cha gen cha cha um lou. Pathen hou ke ta bang chi. Cho, a bol lou pi cho. Koi ham. MLA cha kitung lou ta, koi ham, cha bang ta tung a. Koi ham. ISTV a, Facebook a kipost a koi ham thusei a. Gam le ngailutna koi ham. Prime Minister ka question bol ngam koima. Gam le jang bol ngam a. We want justice! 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 Thilse bolte thilsen lethuh hi Pathen in aphatcha March tarik 20 le aphatcha phattheina kaicha nau a kona aphu alah ding Pathen. Pathen in aphu alah ding. Mipi dingin na katong nom e tia mipi support chang lou ho. Na jao cha lou ha. Hiche ham kum 30 val. Hiche ham kum 30 val mipi na natoh nau. Hiche ham Saitu Kendra mipi na natoh nau.